រឿងរ៉ាវព្រះអង្គសម្ដែងគាថានឹង គឺមានបីប្រភេទសំខាន់ហើយមានក្លិនក្រអូបមានធម្មជាតិខ្លះក្រអូបពីឫសឬសវាក្រអូបហើយធម្មជាតិខ្លះទៀតក្រអូបពីក្លំរបស់វាដូចជាក្លំច័ន្ទជាដើមហើយមកបាយទៀតគឺក្រអូបពីផ្កាប៉ុន្តែលោកគិតថាក្រអូបយ៉ាងម៉េចក៏វាបានតែបដោយខ្យល់ มันอาจกระโอบจรักษ์ขยอลบ้านเด้คือถ้าบ่ขยอลมันบ่มาปะ ธรรมจิตมีใบประเภทแต่มีคลั่นกระโอบคลั่นกระโอบปีฤคลั่นกระโอบปีคลั่นคลั่นกระโอบปีผ้าปន្តែธรรมจิตทั้งอ้อนั้นคือกระโอบบ้านแต่บ่ได้เวียตาแต่ใส่กุนเทจรักษ์ขยอลมันบ้านบ้านพระองค์พระอานนท์นั้นสู้ បានព្រះតម្រាមព្រះភិយព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាមាននរណគឺក្លិននៃបុគ្គលអ្នកប្រព្រឹត្តល្អបុគ្គលដែលក្នុងលោកនេះជាក្រហមអ្នកដល់នៅប្រដតនត្រ័យជាទីពឹងគឺប្រពុតប្រធោប្រសង់ហើយវាចានៅបាណាតិបាតគឺការសម្លាប់សត្វហើយចម្រើននៅមេត្តាវាចានៅអតនេទានអ្នក คือการลุยตรอบเนี่ยดตัยให้ประพฤติแต่สมาอาชีวะวิจาการประพฤติข้อក្នុងการโดยบังเกิดในสติระสนตาวสะวิจาในการโปลเปียกก่อห้องโดยในใจแต่เปียกปิดตรองวิจาการผัดตึกสวังโดยประดามจะเนี่ยเมียนสมาระใดกรุบเอริยาบอดจะเนี่ยเมียนได้เลี้ยงสะอาด មានសទ្ធាមានសេចក្តីកំណាញ់ទៅប្រះជាអ្នកធ្វើទានជាអ្នកអប់រំចិត្តមានសម្ដីពីរោះបុគ្គលនោះឯងរមែងជាទីស្រឡាញ់នៃសាបរោះទាំងឡាយពួកសាបរោះទាំងឡាយជាសាប្រមចារីជាសាមណៈក្នុងប្រសាសនាតែងតែពោលសរសើរថាឧបាសិកាឈ្មោះនោះឧបាសកឈ្មោះនោះជាអ្នកមានចិត្តល្អជាអ្នកប្រព្រឹត្តល្អរមែងផ្សាយទៅយ៉ាងនេះឯង นั่งกาบไซเตอร์ในชมุลอเนี่ยชมุลไทยจีกาไซจรักชอลกับบ้านตัดตึงชอลกับบ้านบรรดาชอลกับบ้านน่ะนั่งใครบรรดาเรื่องนั้นพระองค์สมัยปรามจังบ้านพระองค์สมัยเกียร์ทานึงกาเอ๋ก็มันไอไซคลันจรักชอลบ้านแต่คลันในสิ่งได้หล่อคือระเบิดไซเตอร์กรุ๊ปตึ๊กต่างปวง โดยเชื่อสมัยมวยเปิดได้พระองค์ตรงประชุมเมียนพระโลหิตทะเลตามพระองค์ตามบาดพองสกเตวเรียเชื่อสลายในเตวดาบานดังดำดังท่าพระดำเนินประเพียพระองค์ตรงอาเปียสกเตวเรียก็บานในมัดคลุนโต้ละม้วนปนมนุษย์ธรรมดา មកកាន់ទីបំរើព្រះបរមសាស្តាដែលកំពុងមានអាពាធមកដល់ព្រះតម្រាមព្រះភិយសួរថានរណាសកទេវរាជក៏បានឆ្លើយថាប្រកាសរណាព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គជាសកទេវរាជហើយចុះមហាបពិតនឹងមកកាន់ទីនេះមានការអ្វីបពិតព្រះអង្គដូចចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គមកកាន់ទីនេះដើម្បីបំរើព្រះអង្គទេ ตถาคตมีภิกขุเนี่ยบำรุงครบครันให้สมมหาบอปิตกุมควาลควายเอ้ม่ายางเตียดคลั่นរបស់មនុស្សมันสะอาดเด้โดยតែមហាបอปិតជ្រាបស្នាប់ហើយចំពោះទេវតាទាំងឡាយ
khlân rồi bỏ mà nụ nâng miên khlân mân là ọp xài tư mà rồi dối. Tê bà đá nó kì máu vọt mà rồi dối nó cứ khlân là cái đó bỏ mà nụ nâng xài tư đó hùa phì nâng lên thông khlân này. Ở dương chờ cổ ốp nà hay. Ấy bàn sẽ cả tê bà đề thà bỏ bất bà ông đó chìm rán. Hai phần đây cho lực tục sân cho. Tại khlân này xanh là bỏ bà ông sai từ ở rịa ca chiên khlân ở cỏ này khlân này sao rồi bỏ bỏ ông cứ sai từ đó khi ông bỏ ông ở rịa chùm ngay bầm bầy mơn buôn quan rồi là nâng sao khlân này sao lắm sai từ bàn sang ngay chân sự cả tê bởi đây miên sẽ đây chỉ đạt là căn vô phía đề xâm rạp đạt nư cả rây xạ lê chỉ môi nâng bệnh lộ hết. Đại thật lệ cho tam vợ, tam ba đăng mau. Thông ở đây rồi bỏ đại chinh phí sẽ rây ra. Cứ miên khăn mình xa đôi khi xùm bay tay rồi bỏ bệnh xâm á xâm phút. Tại ca sở lãnh bệnh xâm á xâm phút nâng đời quân đồ thô rồi bỏ bệnh ông chỉ ở kẹo bộ cô lúc nông lúc. Sự cả tê và riêng bàn dốt. Hết xâm rạp đạn nư liềm mộ, xâm rạp đạn nư lợi hật đại thật lệ mau nô vô một tu lơ khá bà. Hãy đào tư đòi tức mục sọc bọc đòi mình xâm đại nhà ca rạc phơm cho ông xôn bay bằng tay sọc. Rịp cô rả nê đôi chỉ ca đại tu ca đại miên khlân cổ ôp đôi chân hồ đại. Đi khoan tay xem cả đạt mà thiếp chân bình chạy thả. Xích đây là ô nê. Nè viết là ô mên chân tư. Rốt cây nê. Dương cây chân này ơi tu là ô dân nà tự tiết viết bằng nà cứ bằng đằng hai. Có bàn tay quân ở thuốc nông chất sẵn đán. Cứ dừng ai bùm rai bùm rùa lợi tới canh tay lọ nhờ đúng. Rùa cái này về canh tay trôm hay canh tay on hay. Tay chùm nay niêm ở thuốc. Nếu nông chất sẵn đán. Thôi bảo chứ à nát ta thuốc à đất chả ta thuốc miền ca bài bùa mình tiền toát. Bàn tay bùm rai bùm rùa lúc. Vì ai thuốc mà nụ mình chết ơi tới chứ mình nụ chết. Nâng của chúng ta chỉ cả bài bố này thông bởi chiệt. Bọn tay mình mới cả bài bố này thông bởi chiệt. Nâng phơ ở dương tư chứ mình nụ ọt tì bưng mình bên cả bằng bài nhé. Bố tay ở vây vây vì mình cả bài bố nâng hay bàn phơ mình nụ khai gọi tư chứ bình định. Nà, bà sân chỉ thông bởi chiệt nà cát về nơi tình chân. Dạng nà về nơi tình chân. Chân cát mà là nguồn về nơi tình là nguồn. Cát mà mình chế về nơi tình ọt chế. Cát mà cơ vì ở từ chỉ miền cả màu miền vì ở từ chỉ cơ đời xa thông ở chiên nó lại về miền cả prai prua cả rồi luôn từ tam về chay rồi bỏ vía đời cho nên cả cuông chiên tận là cả tăng sĩ đây chi diêm à phơi mình lúc mình đấy chưa bỏ cô thông mà đã ở từ chi à kia sao về phật ở từ chi prai về chay cơ phật ở từ chi prai samà sam phật prua tại cả prai prua mình tìm toàn đi thông ở chiên năng này hãy cả cùng nó đăng nội riêng mà rút tam sĩ đầy bớt để tăng nơi không sợ phép mình tiên chỉ tốt chỉ anh ta có đôi ca khơi nào ca vì nếp bài bố này thông bởi chiếc tổng ớt nâng thông bởi chiếc tổng ớt nâng việc bài bố trong để ca bài bố này thông bởi chiếc nâng ai chứ chìm nói xoay rồi bọc xong khá rồi thủ thôi bắt tại sát lục dân nơi không ẩm nạch này xong khá rồi thủ miền ca ca chạc chư xa lạp cực bệnh bền có bằng tay ca đai vì quát bài bố rồi bọc thông bởi chiếc nữa. Cứ chứ chùm nói xói đầm bấy dương bằng ca bà nhá chắp bàn nơi ca bà bà rùa nó ở tư chỉ cả nơi này lên vùng vây nơi nông niềm bà rụp này. Nè, bà sân chứ ở vây vây về tiên tốt cứ mình ai chùm ràng bà nhá ở khơi xa chạy thua bàn thế. Bà rùa thay ca đại bà rùa mình tiên tốt này thông bà chiệt năng ấy. Tớp ai thua ôi mà nu mà nè, khai tư chứ mà nu ở chà bàn. Nâng, dương mình bên phần đáy phần đáy thà thông bà chiệt. Vì dân nào, vì dân nâng, nâng vì chỉ có trốn từ tám lâu chật. Tại ca đại khơi thông ở chiếc mình tiếng đó. Đàm bây ở miền bà nhà nâng canh tới phút. Cùng chất băng nơi ca sở văn. Cùng chất băng nơi ca ngốc ngốc. Nơi nông xong xa rồi vọt đi. Đại thay nằm bất hẹ. Cả cốp xong con đòi đi vào rần nạ. Ở dân vùng quê chỉ môi nâng đêm mà rụt đi. Họ ca chỉ ổng vai mà hát. Mình mến xâm rạp tay chỉ vứt ba chiều băng đi thế. Nè, à vì chia đã chỉ mê nây xong khá rồi thua. Bạn bắt băng nơi sự phiêu vẹn bất. Mình nào dương khơi nơi sạch chả thua nâng ổn cao chi ổng vay mà hơi. Rọc chia chi ảnh ảnh mà hơi.
Nãy mình tiếng nó, mình tiếng tới là hôn chân, về prai chân, ban chỉ miền sạp nó, bởi vì tiếng về mình sạp vậy. Nãy phân tách ban ca mình tiếng nó, chỉ ở rộm này bị bác sở nạ. Vị nâng bác sở nạ, bác sở nâng bác đặc hơn, vị nâng chứ bác nơi ấy, chứ bác nơi niêm mà rút đây về ca rồi luật nó. Đó thì khơi niêm mà rút nâng ca rồi luật, về prai sẽ chạy ca, và can ca hôn hay. Vì chỉ tục rút tăng nơi mình bán. Tục nâng dân phải thật lùm bạc một toàn xong đó, phải thật nơi cầm toàn trời đó, phải thật giáp cầm toàn ca đó. Tục nâng phải xa bởi lấy, phải mau vì tụ nâng khả, khả nâng tầm ná, tụ nâng phải thật trom ở vấy, để trom mình bán cái hai thật tục. Phải vì miếng ca, phải thật chỉ hai. Nè, như bơ tầm ná thò mặt á, ngươi vô thể ai giáp bọt nâng mùi trom bán đấy. Bạn ấy, ngươi vô thể ai giáp bọt ngươi mùi dân trom bán đấy. À thì lâu thật đây xưa đây mà tất cùng ngơ bàn đấy à thì trong bàn đấy nhá à đang dây bị ai đi ra bọt thùng thùng chẳng bao giờ xong khai là thuốc về prai group này ti group khả năng tầng ở sao ơi sợ bài ơi sợ bài ở lâu sao nhanh mà tất năng đấy sợ bài mê đấy à thế sao cũng mà đừng buồn hòa nè nè lát mưa là không mưa là dây nhìn ông thợ lọc mình tại ho ho đó ha phăng bếp ha đó là hôn đấy việc plot ở đây plot ở đây đấy hà đó tôi cứ tiếc liêu măng đó bà về plot mà vậy ở miền tôi sợ bài ấy tam vết của bà sừng ấy nè nhìn nhau khác là sao sợ bài bên trên trực này miền ấy miền miền khơi chẳng ấy sao miền tây tới trên trực trực này cả sấy có việc ăn sợ bài bên bà con đây gì đây sốc bên nó ngọt miền nông lục này miền tây sốc cả sao mà tệ sao làm bắt thật sốc thật sợ bài đời khai dương pro ai để ra bắt bây giờ làm bạn chương năng một sao chương năng tích dương hà nó ấy sốc vì con hành trắng này ở tây hoa thả đôi kỳ thọ quay mà rồi tập bon trắng đôi kỳ đọt mà phay tập bon trên tới nó sao phải tấp nhận thả nó lấy xong thế nè tại vì nơi tiếp tục trắng tầm nào không song xa được vật nè tầm nào không song xa được vật nè đôi chia nơi không cục thông trắng vì con thả không cục thông nó cục khác vì miên từ luôn là cam khàng cục mà bắt đầu tiếp tục từ luôn là cam sao đấy cục đặt tay tiếp tục về miên hai chân ngành đấy về xua lên trên, ai đặt thôi anh sắm cái vô tận đại lại quân vinh, đấy nó tập nông cục nó miền ban trên thì cục này rồi ngày nè cục ấy cục han pram á đào luôn đào trên thì cục nó rồi thế rồi ngày nè thì cái đây tục chỉ mê chia sẻ từ từ ná tôi về từ tạm du tết ban đào phê ban thì chia phê một cái mình nó nẹo xa liên quân tây một thật thôi thì chia nè thì lấy mang phong tôi cho cái đầu này rồi viên miên xây xây ruồi nét xây ruồi mình đấy